külaline. On külas üks loominguline paar, poeet Kristiina Ehin ja muusik Silver Sepp. Te istute siin niimoodi, et teil on süles pillid. Silveril on kitarr süles, seda juba kuulaja ilmselt kuulis. Kristiinal on lõõts. Karmoška. Karmoška. Ja olete tulnud just ühelt rännakult, mis läheb veel edasi. Selle rännaku nimi on Loome laev. Selle käigus te tutvustate oma vast välja tulnud üllitisi raamatud, paleontoloogi päevaraamat ja plaati, mis asi see on. Mis muljeid teil on siis sellest kevadsuvisest rännakust siiamaani? Kuidas teil on läinud need esitluskontsertid? Jah, talvel sai hakata sellest unistama, et kui ka kogu talve teed midagi, Silver tegi plaati ja mina oma raamatut, et siis mõtlesime, et kuidas me tahaks, et ta siis ilmub ja teadsime, et mõlemal kevadel ilmub ja et noh, et üks asi on, et ta läheb siis nendesse Eesti vähestesse olles olevatesse raamatupoodidesse ja muusikapoodides, siis käiks ise ka vahel vaatama. Eestis ainukes muusikapoodi ma panin, mul tundub, et Eestis on ainult üks muusikapood järele jäänud, sinna ma viisin kolm plaati. Ja selline, mis oleks ainult muusikapood ja külades ja isegi olevite sammu juba pole enam ainult raamatupoode. Et noh, et kas me tahaksime, et nad jääksid sinna kuhugi niimoodi kokaraamatute ja igasuguste muude üllitiste kalendrikeste vahele või kui ise käid ka vahel riiulist vaatamas. Et tahaks, et see oleks kuidagi isiklikum ja saaks näha neid inimesi ja see raamat liiguks kuidagi käest kätte ja plaat samamoodi ja kohtuks nende inimestega, kellele see on korda läinud. Ja meile tundubki, et siia maani need inimesed, kes on meid kuulama tulnud põldude ja metsade vahele ja teinekord nii kaugel asfalteest, et ühtki kaarti sinna isegi ei vii, et need inimesed on selline see piimakoore osa. Ja nende kohtumiste üle on olnud väga hea meel. Rääkige, kus kohas te olete siis kohtunud nende inimestega? Viljandist alustasime. Maja taga mul on Sepa tänav. Ja Sepa tänaval on üks selline pehme samblaga kaetud maja ase, mis on juba 60 aastat on see sammal sinna saanud kasvada. Siis ma olen alati mõelnud, et seal tahaks nagu miskit teha ja see on üks tore õunapu, millel ma all olen palju istunud ja mõtisklenud. Ja siis sinna tegimegi sellise madal kuur oli sinna kõrval just, et see sinna sobis parajasti peale istuda ja kitarri üles sinna kuurikatusele vinnata ja siis tõmbasime veel loomelaeva purje üles, et saime ühe laeva purje tuttava käest, mis on meid saatnud siin. Praegu need purjed isegi juurde tulnud, on tulnud väiksid optimisti purjeid ja need on suuremad purjeid. Ja sealt Viljandist talgas, mis nüüd on 6 päeva tagasi või? See tundub juba nagu teine ajajärk see algus. Edasi läksime Põhjaka mõise. See oli selline päevane lõunane kontsert, aga inimesed olid ikka tulnud peredega ja isegi olid valmis tantsima veel meiega koos pärast, et see oli ka väga vahva publik. Ja väiksed poisid puhusid pille, mida Silver jaotab kontserti ajal ka kõigile mängimiseks ja see tuuri käigus, et noh, kõik, mis sai talvel plaanitud kunagi, oli mõte, et oleks nagu selline, ütleme, 300 kilometrit metsateed, mis nagu ideaal alguse plaan, aga siis just lõpuks tuli ka välja need kohad, mis tõesti nagu tõmbasid enda poole, nagu peale Põhjakat olime, samal õhtul olime koerus lihtsalt, kus see meil nii avalis üli vastu võeti, et alles nädalaega varem oli tekinud see idee, et seal ka olla, aga et koerumõise hoovi peal oli kogunenud 88 inimest ja see pidu ei tahtnud ka kuidagi ära lõppeda. Ja just see pidu ei lõppe sellepärast ära, et me
kui see vorm on või tahame hoida seda vormi, et on nagu see kontserdi pool või ütleme, et juhatame õhtu sisse. Põhjus kokku tulla. Põhjus kokku tulla ja siis pärast läheks vaba lavaks, läheks asi väikselt. Vill Viljandis oli ju super see, sellepärast, et see oli just hansapäevade aeg seal ja palju inimesi üldse oli linnas seal ja esimesel kolmel kontserdil, kes kaasas üks Baltassaar, Ungari, Prantsuse viiulimängija ja seal esimesel vabalaval oli, kes seal veel olid, oli Kulno Malva mängis ja Jaan Tätt oli linnas, tema mängis paar lugu ja kontra oli ja siis oli... Kairi Leiva oma pojaga tegid väga vahvat tuot. Ja mitmeid veel, et mõned on ikka täitsa neljal kontserdil kaasas käinud lihtsalt, et sõidavad kaas, et see on nii mõnus atmosfäär, mis seal just tekib, just sinna, mida lõpupoole, kui juba päike madalamaks läinud ja küll kui edasi rääkida, siis sealt koerust läksime edasi siis Türile ja noh, saad aru, kui palju neid muutujeid kontserdi korraldamisega on, et kui sul on mõnus soe õhtu on ja siis päike läheb madalaks, kõik on hästi ja siis tuled sääsed välja. See tuleb tavaliselt niimoodi kolme minutiga, et sääsed on kohal, et siis nüüd oleme juba nii kogenud, et valmistame publikut ette, et endal on juba see kogemus, et kohe tulevad ja tavaliselt ongi nii. Tea oli, Anja, kes tuli koerust ja tuli isegi Türile, tuli üks laulik naine. Ja samas need sääsed, see, kui me olime Ranna Rancho lähedal Läänemaal, siis need sääsed olid, kes vabalava laiali lõid. Või lihtsalt, et keegi suutnud jääda siin enam. Et on, oleme sümbioosis loodusega. Facebookis olid mõned pildid. Vist koerust, jah? Seal oli üks hästi huvitava ja võõra näoga üks akordioni mängija, kes oli... See Mattia Solce oli siis Sloveeniast. Aha. Kes juhuslikult oli Treffi Nukkuteatri festivalil mängis oma etendust ja siis ta, meil on palju seal ta etnolaagrit teeb ja meil on palju temaga suhenud ja Sloveenias käinud ja siis juba tore, et ta sai kahel kontserdil oma akordioni ja pandakaruga, kes vahepeal vahetekstel luges kaasas käia. Ja siis veel selle purje kohta, lihtsalt ma lugesin siit sealt, et teil on mingi puri, mida te üles tõmbate ja nüüd te mainisite, et see on ühe sõbraga saadud, et ikkagi uudisimu muutub järjest suuremaks, et mis puri see siis on ja kus ta siis sõitnud on ja kuhu ta käis vanasti? Tegelikult see loomelaeva puri on laeva pealt Pibi, mis oli Jaandat esimene purjekas ja selle ta andis meile kaasa praegu sõitmiseks. Ja siis on need väiksemad purjed, mis teeme ühe selle optimisti purje teeme selliseks loomelaeva reliikviaks, et kus kõik need vabalavalised saavad ennast, et jääb nagu jälg igast vabalaval üles astujast. Silver on selline kollektsionäär ja selline nagu purjata vaimuga selline vaba hing, aga mina näen muidugi sellel purjel rohkem sellist praktilist väärtust, et see on nagu väga hea istumise alla panna, et puugid ei tuleks ligi. Nii, et on õnnestunud siia nii puuke vältida. Ja mitte päris, aga peaaegu. Aga see 300 kilometrit metsateed, mis sellest mõttest siis sai? No keeks ta tegelikult praegu ikkagi on ka seda. Ta on nagu selline just, et ei tohi ühte ideed liiga peale sundida, et oma elu ja organiseerimist liiga raskeks teha. Praegu on tõesti nagu see hästi loomulik. Need inimesed on kõik mind nagu vastu võtnud ja kutsunud ja samast on nagu piisavalt metsik. Loone jäi veel vahepealt mainimata. Rapla lähedal Loone linnusel olime, kus Kohila noored tulid kohe niimoodi naks korraldasid ära sinna. Telgid ja kõlarid ja noh, telgi valmisolek annaks ei läinud vaja, sest ei olnud vihma. Aga noh, see seal oli ka kõige ekstreemse muidugi, see, noh, kui see 300 kilometrist metsateest rääkida, siis noh, seal oli ka mõeldud, et noh, niimoodi, et generaator käib kaasas, et mul on natuke enam vaja oma nende pillide jaoks on elektrit vaja, need fantaasiapillid, et need ei kõla nagu niisama välja. Aga siis Loone oli selline esimene selline metsik kohtumine metsiku loodusega ja siis oli, et generaator oli liiga kaugel, liiga tööstuslik generaator oli ja siis poole konserti pealt isegi konsert alguses hakkasid kõlarid, hakkasid suitsu välja ajama ja kõik lendas, noh, mul need blokid põlesid läbi ja minu siis nägid, et selle kõige karmimat loodusteed võttaseks see tehnika ja kontsertiga, et ei olegi nii lihtne, et oleme just läinud seda loomulikku suunda. Aga siis, kui jällegi kõik laulud kõlasid akustiliselt ja
minu lugemine, et siis hakkad vaatama, kuidas noh, kõik looduse hääled tulevad äkki välja ja lindude laul ja öölindude ärkamine ja sellised isegi kaugemalt kruusatee pealt mööda vuhisevad autod, et need saavad selliseks orgaaniliseks osaks sellest tervikust ja nagu nii on ju nii, et kusagil ei ole lava, et mingi kivikangur selja taga äkki hakkab moodustama sellise loodusliku kõlakoja ja tausta, mida kusagil teatris ei olegi võimalik järgi teha. Et see on huvitav, kuidas lähed kuhugi põllule ja mõtled, et huvitav, kus nüüd siin inimesed võiks istuda, kus ise võiks esineda. Ja siis kuidagi mingid rohutirtsud ja päikesekiired ja asjad nagu näitavad välja selle koha, et kus see võiks olla. Ja kui see saab üles seatud, siis ei jäägi kordagi kahtlust, et kas siin siis tavaliselt polegi seda olnud või kas tavaliselt polegi siis siin nii tehtud. See mõttes, et mõttes loodus on kuidagi hästi ootamas inimeste selliseid. See on Matsalu looduskaitseala ääre peal, see rannarantšo põldude vahel, seal oli selline vanasti need põllupuhastamisest need suur kivihunnik, nagu sul on nagu sügav tõeline teatrilava, sügav lava, kuskil otsid saaks paraja kivi, kus ma saan oma naelapilli umbes, mis jääb loodi ja et üks jalg luuperega on ühe kivi peale, teine jalg on teise kivi peal. Mina lugesin just mingisugust kotkendit, et 11,000 aastat tagasi olid Eestis elanud ühed Euroopa viimased mammutid ja selle peale ma tegin väikse tähendusrikka pausi, et inimestel jõuaks kõik dateeringud kohale jõuda ja siis minu selja tagant kuskilt võsa vahelt hakkas mingi sokk pröökama ja siis kõlas nii naljakalt täpselt nagu mingi mammuti hääl. Nii et sellised looduslikud helid on, võivad väga õigel kohal tekkida ja mõjuvõimsed olla. Nii et sokkud ja muud loomad ja linnud kuulasid ka teie lugusid seal. Eks te nii ole mõeldud, jah? Aga kui see intervju läheb eetrisse, siis on tegelikult Obinitsas ka käidud, kuigi selle salvestamise ajal me ei saa nendest muljetest rääkida. Ja jäänud on veel Sänna kultuurimõis. Kuidas teil kujunesid välja need kohad, kuhu te kindlasti tahate minna? Näiteks, miks te lähete Sännasse? Eks sellega, nagu ma enam ütlesin, et need mingid kohad lihtsalt nagu soodustavad seda, nagu Türi Avamere Andrisega rääkisin, kes arutasime eri kultuuri, kes teab nagu nendest kultuurisuundadest ja kes võttis ka meie kontserdi vastu, me elistasime lihtsalt hoopis mingil muul teemal, et ja siis ta kuulis, et me oleme mingi tuuril ja täpselt see päev on meil vabat, no muidugi teeme tüüril konserti. Just, et kui seda paikkondliku kultuuri ta nagu rõhutas seda, et kui sa tahad ikka, et midagi toimuks, sa pead nagu igast nagu kõrrest kinni võtma ja just ongi need, kes nagu sõnnagi, kes saad selle on kohe nagu mõttega kaasa läinud ja vaimustunud sellest. Ühe telefoni kõnega saad terve konsert ära pakkunud, et midagi ära organiseerida, et see seal toimuks nagu nagu sümbioosis teha sellega. See on nagu me teeme loodusega sümbioosis, aga see on nagu siis nende kultuurilise paikkonnaga, mis nagu võtab sind omaks. Et Kristiina, Viljandis kutsute regulaarselt kokku värske loomingu salongi, mis on siis sarnane nendele plaadiesitluskontsertidele, kus te pärast on vaba lava olnud. Aga ma tahaks kuulda ka selle kohta muljeid, et kuidas see idee sündis ja mis siis sai ja kuidas see värske loomingu salong on toimunud? Viljandi linnaraamatukogu on olnud selline hästi ärgas asutus ja meil on olnud tore koostöö Vilja Volmeriga. Temaga koos see mõte tekkis ja mõte oli teha seda just täiskuu õhtuti neljapäeviti. Mõnes kohas ju tekib kohe see tunne, et siin on palju mingit sellist loomingulist potentsiaali ja mõne inimesega rääkides ei jää mingit kohtust, et tegelikult ta kirjutab sahtlisse või et poleks üldse tegelikult kohatu paluda teda laulda midagi, mis on just paar päeva tagasi valmis saanud. Samas ta mitte kuidagi moodi ei reklaami ennast, ei laulja ega luulatajana. Tihti peale teeb kohusetundlikult mõnda muud tööd. Ja tekis mõte ikkagi anda inimestele võimalus jagada seda, et minule tundub see äärmiselt väärtuslik, et on inimesi, kes sellist asja teevad ja mul on kahju, kui see jääb ainult sahtlisse või ainult kuhugi oma pere ringi. Ja samas ei ole see mingi selline koht, kus otsida tohutuid talente või et see
ma tahan, et see oleks ja jääks selliseks mõnusaks kooskäimiskohaks, kus on ka süüa ja juua ja enamasti see on niimoodi pikniku vormis ja ma ise ka olen tundnud motivatsiooni saada midagi valmis just selleks täisku neljapäeva õhtuks, et seda siis selle sooja tundega kokku tulnud inimeste ringiga jagada. Ja ma olen tahtnud lugeda selle asju, mis võibolla polegi veel päris valmis, et ma võtan selle riski, et ma julgen lugeda ka midagi, mis ma ise veel tunnen, et äkki saaks veel natukene paremaks teda teha, aga just sellest tagasisidest ka teinekord sa saad aru just värskelt, et kust siis annaks veel parandada ja see on käima läinud just sellepärast, et ma tunnen, et paljudel inimestel on seda vaja. Sama asja ma tahaks hakata tegema Tartus ka. Kas see on kindel plaan? Või? Jah, mul on Tartus väike toakene loomemajanduskeskuses ja siis selles majas ma tahaksin ka sellele asjale hoo sisse lükata. Millal see siis tuleb? Sügisest. Väga põnev, jääme siis ootama. Aga sellest jutust ma noppisin välja selle parandamise teema, et tekis selline küsimus, et kas loojana te palju parandate ja viimistlete oma loomingut? Eks ikka tuleb teha seda, et just siia sõites praegu rapplusautoga rääkisime sellisest nagu protsessist, et kuidas mingi asi saab alguse sellisest inspiratsiooni välgatusest, aga et ikkagi sellesse uskuda, see on nagu pikem protsess ja teinekord tuleb ümber teha ja mingid armseid kohti isegi välja jätta, et saaks õige tervik. Ja ma ei tea, minu jaoks on olnud huvitav näha, et kuidas muusikul ühe laulu tegemine, et kuidas see seespoolt nagu välja näeb, et mõnes mõttes on see veel pikem protsess kui luuletuse kirjutamine, et luuletusel, et ei pea arvestama viisiga ja selle ettekandmise teostusega tihti peale. Aga jah, muidugi ega neid võrrelda ei saa. Aga sellest raamatust, paleontoloogi päevaraamat. Paleontoloog peaks olema selline uurija, kes uurib taimede ja loomade kivistisi, et siis teha nendest mingeid järeldusi. Kuidas teist sai paleontoloog? No mina olin selline harrastus paleontoloog ja oma lapse mina jaoks olin ma muidugi suur teadlane, aga ma ise olen mõelnud, et mingisugused juurtest jäänud augud, mis taluelu lõppedes ja nõukogude ajaga olid jäänud meie suguvõsse ja mida täideti selliste natuke nostalgiliste meenutuste ja sünnipäeva juttudega kunagistest taluasemetest ja taluelust ja külaelust, mis oli 300-400 aastat üsna ühesuguse intensiivsusega jätkunud kuskil Läänema metsede vahel. Kõik need vanad sugupuud, aga et millest minul olidki lapsepõlvest järel ainult jutud. Talud ise olid ahervaremetes ja siis oli üks Rapla viilkatusega maja, kuhu kõik need jutud pidid äkki mahtuma. Ja olid veel jutte, millest nagu rohkem üldsegi vaikiti. Kõik see traagiline küüditamise aeg ja põgenemine sealt, et keegi ei teaks ega tunneks hoopis Raplasse, kus tegelikult polnud juuri. Ja kuidas mina siis Raplas sündinud, natukene sumbunud olevi laps hakkasin täitma neid juurte auke ja üks asi, millega ma seda täitsin, oli paleontoloogia ja minu kirglik huvi eelajaloo vastu. Ja sellest on saanud siia raamatusse päris mitu kujundit. Üks sellest ka selline sulamise kujund, et ma nägin kusagil 11-12 aastaselt und, et ma tahan koolist koju saada, aga ma ei saa, sest et jääaeg on alanud. Ja kõik see 2 kilomeetrit minu koolimaja ja kodu vahel on suure jääkeltsa all. Ja õpetaja ütleb, et ma saan koju ainult siis, kui ma ennast läbi jää närin. Ja tagantjärele see unenägu on mulle tähendusrikkaks saanud, et koolist tuli ikkagi vaikida sellest, mida kodus isenesest mõistetavaks peeti. Ja see võis tõesti tekitada sellise jääkeltsa tunda ühe lapse jaoks. Ja unes muidugi minu jõud kodumaja juurde ennast välja närides ikkagi raugem nagu viimasel mammutil ja see lõik lõpeb mõttega, et võibolla leiab mõni unearheoloog kunagi teegraavist mu noored kondid.
aga eks ma olen ise siin selle raamatu kirjutades neid konte kokku korjanud ja seda sulatamist, see sula vist käib natuke veel praegugi. Aga siis teeme praegu sellise plaani, et kui me oleme vahepeal rääkinud Silveri plaadist, siis Kristiina on lubanud meile ühe lõigu sellest raamatust ette lugeda. Meie haprad ja õhuksed kehad, mis ärkvel kaua ei püsi. Nad kõnnivad hetkede ehal, kui tehadest peagi saab süsi. Meie kumavad jalad allad, tuhaks saada ei taha. Tolmu peksavad üles ja alla, ei aega nad raputa maha. Rahu on rauastki raskem, ta vagudes järgi end vean. Mööda põldu, mis lõhnamas kastest, ei virgu mu unine pea. Ma saan ja püüan ja soovin, et töö mind ei niidaks kui loogu. Sirg selgsuse heledast hoobist, äkki keha saab võitmatud hoobu. Saab minna üle aegade hämarast luhast. Vaikus tõuseb kui hüüa, igatsus algab kui hooli. Käia loukleval lootusel püüa, päevi joonistan rebin ja vooli. Vaiksent lõn trumme, linna karjamal laulan, sest tean. Me kogeme kohti ja tunde oma südame suuruse pealt.
et me räägime siis praegu Silver Seppa uuest plaadist ja esimesest plaadist, mille nimi on Mis asi see on? Ja nagu ma saan aru, siis on niimoodi, et Silver, teie laulate seal, saadate ennast mitmesuguste pillide peale, et mõned nendest on juba vanad pillid ja mõned on fantaasiapillid. Mis asjad need fantaasiapillid on? Kui ma oma sõnu olen otsinud, et lauludeks neid panna, siis ja ka ütleme, kultuuriakadeemia ajal õppinud saksofoni või klaverit üldklaveris käies, et see kogu aeg taha nagu luua seda uut muusikat, noh, uusi viise ja, aga siis nende vanade, noh, harjumuspäraste pillide peal ikkagi, kui mina, kes ma pole ennast, ütleme, pilli harjutamise peal pühendunud või mingi konkreetse pilli selleks õppimise peale pühendunud, et ikkagi neid harjumuspärased pille puudutades, see tuleb ju nagu nii palju sellist harjumuspärast heli, mis selle pilliga ikka kaasas käib. Ja siis on tulnud suur soov, et otsida uusi helisid, mis oleksid nagu, tunneksid nagu isiklikku seost nende helidega. See fantaasiapilli mängimine algas, kui kunagi kutsuti mida ansambel Roodorusse löökpille mängima ja öeldi ülesandeks, et väljakutseks, et tule trummi mängima, aga vaata, et see ühtegi harjumuspärast trummi kaasa ei võtta, ühtegi tavalist trummi ei mängiks seal. Ja siis oma talu saunast leidsin trummikomplekti, ehk pesukausid, et nagu ütleme, Aafrika kalabas kõrvitsate põhimõttel, et üks on, vesi on all ühes kausis ja teine on teispidi peal ja neid on niimoodi, tuleb häid kausse leida, mis häälestuksid oma vahel ja ülatavalt palju kausse häälestuvad kuskil seal D, G, kandis on kogu see spekter. Ja see, sealt tegelikult olen hakanud nagu seda edasi arendama, et kui ma 3 aastat tagasi otsustasin, et tõmban juhtme sellisest palgatöö seinast välja ja tantsuasjaga ka ei tegele mõnda aega, et proovin nüüd ainult muusika peale pühenduda, et saaks kas või see plaat valmis ja saaksid poolel olevad laulud valmis, et läbi selle, kui tuli seda ajaruumi juurde, et siis sa ei hakata edasi mõtlema need fantaasiapille ja läbi selle tuli kohe nagu, ütleme, kas või esinemiskutsed juurde, aga siis noh, arenebki ühest asjast teiseni, et kunagi mul oli see pakku, lihtsalt nagu see tamme pakk, naelad sisse löödud, et mis oli, mida sai mängida on hästi vaiksetest tingimustud, aga siis vaikselt panin juurde, et sinna seda saab siis läbi selliste kontaktmikrofonid, et võimendada, siis sellegi ma mängisin tükka aega, tegin teise naelapille juurde sinna ja siis tuli sinna looper vaikselt juurde, mis noh, lihtsalt, et efekti, et seda heli välja jälle suurendada, et ühest asjast on teiseni jõudnud ja võibolla nüüd see 3. naelapilli tüüp on võibolla kõige selline täiuslikum või selline kõige pillilikum, mis on, leidsin vana võrgu hargi, leidsin sauna pealt, sealt rannaäärsest saunast. Ma ei teanud algus, mis asi see on, aga ta on selline pikk puu, sellise, ütleme nagu inimese puusakontidega. Nagu selgroog, inimese selgrooga koos puusakontidega. Selline puu, mis läheb, mille ja see, et on, tuleb veel puurist välja, Monu tegi selle juurde. Tutvustab, ma ei teanud üldse, et see on võrgu harka, aga Onu mulle rääkis täpselt ära, et mis asi see on ja kus seda kasutati ja rääkis veel põnevaid lugusid juurde sellega kohta. Ja siis keeran ta hoopis teistpidi, kui teda võrkude puhastamises kasutati ja siis lõin sinna sisse naelad E-mollis ja G-tuuris siis on ja et ma ja just fantaasiapillidega on see või sellist ise välja mõeldud pillidega, et üks pill sünnib koos ühe looga, et eks see lugu, 3. lugu plaadib, et vaata vahel, et selle jaoks on see pill loodud tegelikult, et oleks nagu E-mollis ja oleks kõik vajalikud noodid olemas.
Kus on sinu tahe? Lihtsalt vaata vahel. Tunne ära, kas kadunud on need vaiksed hetked, mille najal vaeva välja naerda. Saad igatsevad tahvad hullama midagi peaks tegema Kuidas see naelate häälestamine käib? Ikka haamriga sisse ja tangidega välja, aga seda saab täiesti nende kontakthäälestajatega nagu ajada niimoodi sendi pealt täpseks. Kipuvad küll, see puu mängib ja iga pilliga. Ja naelapillid on nii suured, et neil pole mingit kotti ka, siis ikka autos mõni naela vahel kõveraks ja tuleb veel ümber häälestada. Aga... Kas ei jalgratta esiratest ka häälestanud oled või? Ma olen proovinud, ma olen jalgrattapilli mängin näiteks selles mis lugu see on see, mu maja taga on mets ja seal on nii pöörlevat jalgratast ehk sellist nagu võibolla tuttav kõigele kes kunagi on poisid või plikad olnud ja ratta külge pannud mingisugust helitekitavat apukoore karpi. See, nüüd on ta nagu vastu maad ja vastu puud, et siis ta palju rohkem hakkab helisema ja samas on seal veel poognaga mängitud jalgratas, sama jalgratas ja piidina, ehk rütmina. Pass. Ma nagu kuulda seal on, kui lasete seda. Kas on kõik seal samas loos või? Jah, kõik need kolm ühe jalgratas. Selles loos ongi nagu jalgratas, klarnet ja laul on ainult kolm asja, aga stuudios sisse mängitud ridadena on nagu heli võimalusi palju. Mu maja taga on mets, kuid sinna minna ma ei tohi. Mu maja taga on ookean, kuid ei ujuda. Mu maja taga on täis kuu, kuid sinna minna ma ei tohi, sest see maa ei kuulu minule. Aga jalgratust on proovinud häälestada küll, aga on ju see, et kui ühte... kodarat häälestad, siis läheb teispoolt, tuleb kodar läheb jälle nagu lõdemaks. Et see on nagu, seda peab veel töötama. Praegu on üks, pari päeva pärast tuleb mul ajurünnak, kuidas teha vokis pille ja teha vokide orkestrit. Ma saan sellest aru, et kuidas sa oled turvakontrollidele suutnud kausid ja lennu hingismaal tuuritades, et pesukausid ja jalgrattad ära põhjendada, et kuidas sa vokki hakkad põhjendama. Üks tore lugu Inglismaal oli, kui läksin, kui Inglismaale lendad, siis on see, et sa pead oma pillidele siis mingi pileti ostma või siis panema nad mingisuguse pagasisse, mis maksab nagu päris paganab palju. Ja siis on seal veel valikud, et kas sa paned nagu, kui pagasisse paned, et kas sa teed instrumenti juurde risti või teed kalapüügivarustuse või suusakomplekti juurde risti. Siis üks või vaatasin, et palju odavam ikka kalapüügi varustuse juurde seda teha. Risti, siis ma tegin sinna risti ja kui Londoni lennujaamas seal käisin oma, see su kausid on kotis, see korralik kott on, aga seal kotis paistab välja jalgratas või kotti peal on veel jalgratas.
ja siis üks official kohalik võimumees tuli minu juurde ja küsis, et noh, et sir, what's in your bag? Mis on kotis on? Ma ütlesin, et oh, siin on, tead, see kalapüügivarustus on mul kotis. Ta küsis, et oh, kalapüügivarustus jalgratas, et kuidas sa selle kala mõtled püüda? Ma ütlesin, et see on väga vana Eesti, ma olen Eestis päritus meie traditsionaalne kalapüügiviis. Mul kui kuskil peas hakkas kumisema mingi Võru, maal on see kuuritsapüük, kus niimoodi minnakse vette ja kammitakse nagu jõgi läbi või. Et ja siis ma sealt hakkasin nagu peaselist arendama talle teemat, et noh, et Inglismaal samamoodi ma nüüd proovin, et lähed nagu jõkke, lähed niimoodi nabassaadik vette, siis paned seal ratta keerlema ja siis võtad kausid välja ja paned niimoodi ratta keerlema tugevasti niimoodi, et ta vee all niimoodi keerleb ja siis, kui sa kala välja, see lööb selle keerlemise pealt, siis püüad selle kausiga selle kala nagu naksti kinni. Siis söör ütles mulle good luck ja sain sealt minema. Tule mulle külla, ma üksinda ei saa. Tule mulle kaaslaseks, oma barjääre nihuta. Tule mulle külla, uut tunnet tahan proovida. Hakkame tantsima, ma üksinda ei saa. Ühel loo sinu Kolkaküla kambri, see natuke ise loomustab praegust meie teekonda. Et praegu me küll nagu sõidame mööda Eestit ilma kindla suunaga, aga ilma kindla trajektoorita, mis nagu moodustaks miskit trajektoori. Ja Kristiinaga meil on selline pikk protsess käsil, mis on ümber maailma reis. Ja ei ole see mingi ümber maailma ümber ilma reis nimetame siis seda ümber ilma reisi siis nimeks on kas Eesti on planeet või meele seisund, et me püüame kõigepealt ümber ilma, ümber Eesti käia ja mööda võimalikult piiriäärsed teid ja liinibussidega või liinisõidukitega. See on küll kestnud juba 2 aastat, sest me tegime esimese etappi, panime märgid maha, hääletasime ennast lodja peale, saime Piirissaare sadamasse ja Piirissaarest alustasime ja jõudsime Värskale. Ja see, noh, need paar päeva olid nagu jällegi see kuu aja seikluste mõõduga. No selles mõttes ümber ilma, et huvitaval kombel ikkagi kui Eesti peale mõtted, siis mõtted seda keeleruumi või nagu seda mingit kultuuriruumi, et kus sa seda siis paigutad või kus see piir tegelikult läheb ja siis me kompame seda piiri. Et iga, samas näed ka seda ikkagi seda tohutud ilmareisi massiivsust, et ikkagi Eesti piir nagu otsast lõpuni läbi sõita, et sa jõuad ka igale poole kohale, see mõttes, et sa ei lihtsalt ei kupata läbi, vaid püüad nagu selle igagi, ütlema, kas jah, tõesti keeleruum oleks kõige parem nagu nimetada, et iga selle keeleruumiga või selle kultuuriruumiga püüad nagu kontaktiga saada. Ja siis see lugu sinu Kolkaküla kambri, see on, räägib või laulab sellisest mööda kruusateid sõitmisest ja busside ootamisest ja kuhugi võsa vahele Kolkaküla kambrisse jõudmisest. Millega maainimesed iga päev tegemist teevad, et lähebki 1 või 2 bussi päevas, et kui sedagi ja et kuidas sa siis saad ja kuidas sa siis liigud ja siis näed sellised vapraid vana inimesi, kes tegelikult 7 kilomeetrit 80-aastasena väntavad puudi ja seal tagasi siis raskete kilekottide või korvidega, et see on selline mikrotasandi elu, aga et sükke natuke ilus ja valus elu muidugi ja siis näed inimesi, kelle poole polegi keegi aastaid võibolla pöördunud või teed küsinud või kelle rohtu kasvanud maja väravast polegi tükk aega läbi astutud, pole nii kaua astutud, et iga võõras tekitab tegelikult ka õudu, et kuidas moodi te mind nüüd jälle tahate ära kasutada või kuhu teleekraanile panna või et oid kui jumal, et sul siis ei oleks mingid kaamerat või fotokat käes. Et sellest on muidugi kahju, aga samas on ka jälle hea meel, kui mõne natuke hirmunud inimese saad jälle kuidagi selliseks avatumaks ja rõõmsemale ja heausklikumale lainele. Väike
piirialal ikka on palju seda rõõmu, selles mõttes seda maainimese vahetut rõõmu on ikkagi rohkem kui seda hirmu seal. Jah, meil paar sellest väga drastilist näidet on, et aga õnneks väga palju rohkem ei olegi. Ja sellest toredat ise tegemist olema kohanud seal, millest need piirissaare piibud olid keeratud. Suusavarre piibu. Arheoloogilise leiu... Muljad piirissaare ühe mehe piib, mis oli suusakeppi varrest keeratud. Et seda ilmareisi püüame siis jätkata ka, nüüd kui me siin Obinitsa kanti jõuame. Me saame jällegi teise etappi ikkagi loodetavasti ära sõita, kui ilm lubab ja need muutujad lubavad. Loodame sänna jõuda. Sänna ongi tegelikult meie ilmareisi teine sihtpunkt. Ja sealt siis kunagi läheme edasi. Saaks kas või mõningad kilometritki edasi, et siis saame, just. Et see on selline elukestev reis, et oleme juba poolteist aastat olnud nagu ümbermaailma reisi purjetajad ütlevad, et oled puhkusel ümbermaailma reisist vahepeal, et me oleme ka puhkusel olnud pikalt. Silver isa, kes kuulsest Saarema seppade soost, on meile veel sellised väikesed... Saab graveerida metalli peale sellised punktimärgid. Et siis tead, kust järgmine kord edasi hääletada või... Et see kord lõpeb sennas ja järgmine kord algab sennas. Siis, ja, et... ja. Olen olnud kõrgepalgalistel maadel õnne küttide kodu igatsuse saartel üle lompide tuledesse mattunud mandri võsa vahele sinu polka kila tombri viind oh vii ülemiste lennujaama viind oh vii kalla alla taeva vallas tavaline taks on see Arkmaristi 10 krooni, raha enam hirmu ei tee. Lapsed võid nüüd panna kooli unak verele. Bussiliinid võetud maha, sina metsa sees. Leviala seal on paha. Vii mind oh vii, sõmerud ja sõrmikule. Vii mind oh vii, kõikevere, imavere. Vii mind oh vii, räpusaare, venevere. Kuidas küll saaks sinu lähedusse, juurde oleks vaja busse, kruusateede vähemusse, meie kahe ühendusse, päikse tõusu jahedusse, kuupaiste mahedusse, metsamad tundküladesse, kollastesse, ülastesse. Kuidas läinud siin, töötuspõud ja abirahad, enam ma ei lahku siit. Rännu saapad matan maha, veidi argiseks. Tean, et aasta pärast kisub, aga minu otsus see, nii suur on sinu järgi suur. Vist hakkan kasvatama nii suur. Vii mind oh vii, sõmerud ja sõrmikule, vii mind oh vii. Kikevere, imavere, vii mind oh vii, räpusaare, venevere, too mind oh too, maaletsi unakvere. Küladedel vahe pusse, linnanaine kardabusse, kardab putukaid ja hiiri, uuverikaid päikse kiiri, teisvol oma linna piiri, katseb vaid küne viili, kardab kaevust vetta tuua, tahab mulli vetta juua, kardab lehma, kardab hopust, teisvol oma linna kodu. Kuidas saaks sinu lähedusse, sina ju ei karda usse, kruusa
teid ja raputusi, südaöiseid koputusi, igatsed ja ootad sina, just sellist nagu mina. Tee tolmust looma, oma kaevu äärde ootad jooma. Tulen sinu kaevu äärde jooma. Ma teemü maha ennast, kui sa mind tema juurde ei vii. No mis te passite? Ma teemü maha ennast. Ma teemü maha ennast. Ma teemü maha ennast, kui sa mind tema juurde ei vii. Kuidas küll saaks sinule edusse juurde oleks vaja busse, kruusateede vähemusse, meie kahe ühendusse, päikse tõusu ja edusse, kuupaiste mahedusse, metsamatud küladesse, kollastesse, ülastesse. Lõpetuseks ma paluksin siis Kristiina Ehinilt katkendit raamatust, paleontoloogi päevaraamat. Et eks raamat on ühe sellise sihtmärgiga kirjutatud ju ka selleks, et ise aru saada natuke, et kust siis tuled ja kuhu lähed, aga et väga raske on seletada oma lapsepõlve armsaid kohti näiteks Silverile, et mis seal Raplas siis ikka nii väga näidata, et näited mõnda künkakest, mis kõrvalt vaataja jaoks polegi mingi isegi küngas mitte ja ütled, et näed, selle nimi on Vohnja mägi, et sellepärast on Vohnja mägi, et siin elas kunagi kingseb Vohnja, enda jaoks on see lugu lõhnade ja igasuguste lapsepõlve mälestustega täidetud, aga Silver unustab selle järgmisel hetkel ja küsib järgmisel päeval, et mis vahvlimäest sa rääkisid. Et kuidas siis teisele oma lapsepõlve seletada ja noorusaega ja seda kõike armseks kirjeldada. Et ma ei tea, kas see on mul õnnestunud või mitte. Silver pole raamatut veel päris läbi saanud, ta on kogu aeg stuudios aega veetnud. Aga mina nüüd tähistan muidugi rõõmuga seda plaadi ilmamist, et nüüd on ta siis äkki natuke kodus ka ja võibolla jõuab mu raamatuga läbi lugeda. Aga ette ruttavalt ikkagi Jaani tuli. Loen sellest ühe katkendi. Paari aasta tagusest Jaani peost. Pool aastat läheb mööda. On Jaani päev ja isagi on veel meiega. Ta on heas tujus ja me oleme kõik koos Treimanis, Silveri kodukohas. On tuuline päev. Silveri vanaema Linda ja vanaisa Valteri pulma tamm kohiseb. Istume lõkke ümber, pillid hüüavad ja kast tassib jälle poegi vaiksemasse pesapaika. Nagu ikka siis, kui isa on seltskonnas, läheb kõik mingil hetkel üle isetekkeliseks luuleõhtuks. Uued sugulased innustuvad ja isa läheb päris hoogu. Tuleme maa-aluste lindude ja kolmevärviliste koerte maalt, aga kuhu me läheme? Nii kuulutab ta oma kõue häälega ja Silveri onud, Raimu, Ilmar ja Viljar improviseerivad pillidega suurejoonelist saadet. Ema on läinud Hannest magama panema ja mul on päris kahju, et ta sellest häppeningist osa ei saa. Öö on saabunud. Me jätame vanema põlvkonna sauna eesruumi luulat lugema, pilli mängima ja lugusid rääkima. Võtame Silveriga oma pillid üle õla ja läheme küla peale. Rannas põleb hiigla suures lõkkes vana kaluripaat. Kus nad selle veel leidsid? Alles oli küla peal juttu, et vanu paate pole enam kusagilt võtta ja seepärast ei saa seda jaanipäeva vana paatide põletamise kommet enam elus hoida. Paadi küljelauad
on nagu suure meresauruse rinnakorv, mis on kohe kokku varisemas. Põhjakiilu järgi on veel oimata, selle laineid lõiganud nina otsa. See lõke on suur nagu galaktika, käib mul läbi pea. See soojandab üles isegi liivi lahelt puhuv põhjatuula. Meretuul, lõkke pragin, mõni pilli heli. Rohkem polegi kuulda. Vaatan suurde hõõguvasse sütehunnikusse. Enam pole paadiskeletti aimatagi. Ainult üks pehkinud aer hõõgub veel lõkkeservas. Seda aeru jäänust vaadates tuleb mulle äkki meelde, et kui Odysseus lõpuks koju jõudis, arvas Penelope, et nüüd on ta mees päriselt tagasi tulnud. Odysseus aga rääkis naisele kahetsusega, et tal on kohe-kohe veel üks pikk tee ees. Et Poseidoni viha vaigistada ja naisega koos kõrge vanaduseni elada, pidavad ta oraakli ettekuulutuse järgi ihu üksi rändama nii kaugele sisemaale, kuni ta jõuab maale, kus keegi pole kuulnudki merest. Ta pidavad kaasa võtma ühe aeru. Tagasi võivad ta pöörduda alles siis, kui mõni mööda mine ja temalt aerule osutades küsib. Miks sa seda suurt viljatuule, mis sõele endaga kaasas kannad? See pidi olema märk, et nüüd on ta tõesti jõudnud merest nii kaugele, et inimesed aeruga ei tunne. See peale pidavad Odysseus Poseidonile ohverdama terve hulga musti loomi ja tohtivad talle siis tagasi teele asuda. Kui kaugele peaks tänapäeval minema, et leida inimest, kes ei tea, mis on aer ja poleks merest midagi kuulnud. Muusiku elu ongi nagu kaluril. Iga päev uuesti merele, kui nii enam aer või pilli ei jaksa käes hoida, ütles Roomast saabunud Silver mulle poolnaljaga. Ülehomme hommikul lendab ta poola. Heidan rannarohtu selili. Näen meretaeva kohal miljoneid tähti. Isegi linnuteed aimun ja Andromeda udukogu. Või on need ainult selle vana aeru põlemise sädemed ja lõkkesuits? Olen kärjekujulise universumi suur unine ema mesilane, kes magab üksi oma taru vaikusest voodis, keset tumedat talve. Mulle meenub see enda 10 aastat tagasi kirjutatud luuletus, mõttes kordan seda siin lõkke ääres mitu korda nagu loitsu. Taru vaikusest voodi, mis ilmapuud pidi küll seda paigal hoida. Ja kuhu mulda ikkagi panna need 1000 tammetõru, mille lapsed meile kinkisid. Siin Treimani jaanitule 1000-aastases soojuses tundub, et kõik on käejala juures ja ühe latv on teisele juureks. Mu enda lapsepõlv ja mu lapse oma vohn ja mägi ja kärjekujuline universum, Itaka ja Viljandi, Rapla ja Sparta. Viimati luges Kristiina Ehin Katkendi oma raamatust Paleontoloogi päevaraamat. Lõppevas tunnis olid Tartu stuudios külas poeet Kristiina Ehin ja muusik Silver Sepp.